õhtust. Väljas on küll selline libe ja karm situatsioon, aga siin sees on kindlasti väga lahe ja soe ja rõõmus, ma arvan. Kõik asunud ja pillid on valmis pandud ja ka siis midagi. Hakkame aga siis endid ja kuulajad rõõmustama. Ja kõigepealt tulevad selliste suurte pillidega, trombonidega siia noormehed. Võid hakata juba tulema. Hendrik Jakseb, Maan, Kukku, ka Martin Prinsman, Rasmus Rumbel, oi, aga tema on veel sure. Ja nemad siis mängivad meile Chuck de Lucky Bourree ja traditsionaali Amazing Grace. Juhataja on Arno Anton. Thank you.